Mais on a babi nous Royal TV bene konton mi don do propos mi ton le na de mi do yon zambre le bi pata nous wa mi ton de yan ziza ho mi no he wa nous mi ton azante ton mi yo so se wa kon podo adino nyon ma ou randito mais non lak pik pa ma ou ton do bon hangbe me mi de po menen po mi bona eni do de ria mi ya ti mi kwa bo oh ne mi de bon do gandi mi do mi de ria mi kon le nyewe no vi mi ton Anateko. Anateko. De jimi Anateko nya edo amia. Anateko yinko che mwen bodasu bojivicho Anateko yinko de asuchi de su mundo wedele ina jimi ki gode do nko mo nko tondi. Sino nyon susu timbo yedo nyiko bevi yeton ni yewon yenoze asu. Asuche si nko to asima monina jiran Anateko lo. Ete utu azombo nyiko de topo no podora mi we midro bozebo na yanzi za inko mita. Ema ndo njro boze mbe randi dison khoyene. Wachona be asuche. Je ko wazondele to bezante ne boko zami we. Indo wenu na pe asuche mondo gbeche manyo kabi mamoda gbeto azon je zomi dalin renadio inko. Me nyiko de anywero je we dona. Niko de je no gbembo no wadagbe na mele tetu na dio medele te ni kolo amodo e ma yiwe around yo amon niko te kolo nyono dona tanwo yin na mi asuche de suson wo mi to po e mo gigo ma o ton les egbon yin kolo me e de sudo niko dagbe mi ni jodoro e na chena mi gbawo na mi ni ya jobasa mi don do propos beto de mi pon son fi un kon fi de pepe de mi ande gan yo mi don do propos mi ton le mi le podo Anateko we do aziza ho azante tonton di poli de mi to mi mondo Anateko no yan aziza lo taun ete kawe medele teni ena do aziza ho ena do ni emanu sodabi ni emanu aha ima ganji amo peje na do na jiwe do nyu do Hansino, bevivile supo, yivo tingbe lo me wunye. Amo ejo jie webo edemi son wendo cheme. Unami gbe. Azizene lo jie we jengando. Do son pevi meche de nwa wen ni ejo me ngando na di rendez-vous na wa rendez-vous di de mi to pipon bondi mi na mo Hansino supo le te yele aziza eton edo na ze ano eton kle kabi ena ze gogo eton kle eni lo ina wa wechu eni modo yin hansino amondo pena diyewe do yedo me dizone bon jewe si aliji nde pepe de ezo yeno mo alo ma utonde me donc magando nwazon nwale wezon bo ndo gbele grâce diyewe ton na eno do grâce lo bon fenu diyewe ton wezon bon ton ko fenu diyewe ton hogan so no po mi pokaka do je kakasa huye ne wa mi do bodo se vivi hanton newe ga jobombo mi bero huyene o singla bulama ninyoro to famille chene baba mi ton edo nyonu aton odo vie 31 banu kunlopo voilà oden to pevilo no mo mero mi ton le dada chile fofo chile ino to répétition ono to e kon li ogbero pogbe mo dada chile ko be to wanji bo de to han lo jibon et ma vie bodona fofo chi un jour faut juste bon donner do amasero dada ti de to wan lo jiran lo ma vivi we e pacha mele bi bero na jaro ko ene bon ando dada to manyo ja gan jiran bon no eni mi ze mi kolona mi na jiran bo eze mi kolona mi no bo to ma aussi jawo me be mberanle mele to ya jeme mele to a vivi les son bene be kaka je gbedi micro le ma votre en lochi ku yene do mi de hante wa yin hade mi do gan ne mi ha mi aflin bo na jina me mi pon le do de me poco me rupo do de me poco me rupo a do de me de suna dona we a do de me de suna dona we de sumanya gbatono dona no eti sunyi nyona asusunji to tan lo me won lo egbero takame e na chera mi gbawo Anateko agban ko na bi mi ga o de ton son wenu mi jeji kakawa ton ni ende agban eizin ton eizin bodo DVD c'est-à-dire concert si le doko o ko te ko mi ga di agban ton
2009, on est à Agban, Titan de Gando Agban, tantôt 2009. Mais avant 2009, on est à Agban, des volets tantôt Bénin, fille. À mon niveau, dans la carrière, tu vois, nous avons bon des albums, 2009. Ina chena me ba han tewe ga zia na teko bo yen do me de no timo ya na teko on laisse souvent ran Titan de ndi de to pevi veni vacciner vous veni enfants de la rue mon lo ene le me le nyo mitetam ni poro dada Marlène dada Valérie Meillon dada Aliana Diaro amon de njeri wendi ran Titan de ni sumba eta veni do tu hier Oi seno do agun iwe ego agun iwe da kodewe fike na Christite do agun iwe ego do agun iwe ego a Titan de me nyo mi Titan to benelo e veni oran yisi no lo amonde weje yovo to meto 2009 rande zombo mele nyo mi to belom me veni je t'offre mon cœur comme un bouquet de fleurs mon seul désir c'est de t'aimer et toujours te louer. Je t'offre ma vie, mes blessures, mes douleurs. Mon seul désir, Seigneur, c'est de t'aimer. Oui, t'aimer, t'aimer. Je veux t'aimer, Jésus, t'aimer. Oh, t'aimer. Ode no de han lo di e agbasa di tro fun e bro ni na de flan nga isi do boto de mi pin mi le bi patapata ho me hunu e na ina yo su de nu kuma mi ton mo de Royal TV sin kan le jiro jire gan yo yo to me anate ko mano bene fikere mi no to godo bo ji han to godo bo zan to godo kanji ne jogbon kakabo mi wa iton don bo me lo bene fikere mi no bo han zon wa Titan, Ndiaye to bendi di son peviche. Titan en Genève, ni 50 ans ouais meston. On est bail anniversaire. Ranjam mi di don. Mi di ranjam wa mi don. Ante mi don. Bodo ouais mes po. Aha. Minyo son fouti weni nous dire en tant qu'ambassadrice yo pas voulait ton. Puisque OMS pour UNICEF pour de to pevi non nous dirons les bon nous sensibiliser parents les ni ni plan yo pauvre les ni baba ni boaba ouais vaccination voilà et puis des mois to yon mais les to belo c'est quand même to godo proposition les ouais à mon nous na tambo mwiti yo voto mais wenye asu de dia wina milo c'est vrai que mada beninois mon dia wina mi sunu joso Dieu nami sunu de di nous si Dieu oui c'est bon quand même mais moi je veux te mettre bobaye émission les bobaye conseil tout temps au de gan wa ho mo ke plan mi to eto me Martinique au Martinique lo wente bo ay lo e gigo na aso wante donc ya mi lu ko so mi le la lo fi jan mi lu ko so mi le bo mi do aro donc ten ko so lo mi wa mo mi de ne mi mo mi de bene mi mo mi de te mais ndo ni Dieu we na zan we e no ye ma do nukun we no wa bo na do ene na no viche mi le su de to igbe domina ze gbe mi ton c'est jona Dieu na pi pa ma o e gan wa épreuve les na wa bo mi na ve do aliene e ma en Dieu we ton au fait yena bay concert au robonu bon ma tête au courant yo veux tomber un gosson un tchétché gosson yo veux tomber alors que yeko bay publicité ko nous ko tcheko bon me le wa kaka bo palo go ni makato ko do meleja imanga do ko ko yo do meja concert lo nyende ka jalo mato courant bon tchétché go veille lo son yo veux tomber bon jan ko 22h au téléphone lo so do afité até
no fitente na ita ido a mi no conseil ma mele pa logo e to te pon mo do e o ma to kurana ko mon ko le donc maja ah gomele jo yo no konto le je yo jale ni amawa ça dia misa mi ton ko ne amisa ko mele na nya kan ko meto ten pombo wa a jour le ma vivina mi décupé et ma vivina mi ondo kaka loko sana trombo na wa ho de ganemme e do gande pipe na taboko wa ngle ho meto julo kaka bo ma do enyo ba eze moto wa ze mito loko sabo de ho me ma rumi nze avokpo nze avobo gba le bo ti de pepe ko moyi ti de pepe mateson o ti de pepe boyi conseil mo o mele tonu o de nwa le yedo a oh hansino emito te pon e wa mo bon malgré des intebozewa de mbe hanle ne le be akwa en tout cas angel le jeté weze gigo zekle alors que asuche to ganlome economie puisque organique producteur ou oni wede suwa ganlome boa to reportage bayi bo flan we de ye yo mi bon wa de mele be akwa mele chitero o lo to camera lo bon bo flan we mo mitele je we lo konyu do fini jamina du ko so amine de forcé ndo ko meble lo ni jouer ne lo mako sinu o do heo même ni na tabo wa mo je we zon mi azon mai mo we dagbere je we zina mi mamo yi bon il joue là bo asuche pe mi to e ma onya asuche ne tan lo me bo so lo mi pe mi do ho e do a ko to fi son gan e ho ene di mi le to hanji e ma to ni nan de ba mi de kaka bo mi ko ranger appareil le do mi na bio moto na ye mi te bo mi segbe yen ton bo mi ba demi tout wa Ivo proposer na mi e mi na organiser conseil e mi na plan mi yovo to mi nyeve do fon son sin rodé don do son sin rodé non bon nu bo de yovo to mi lo e ma te ba ise ropo eze wi ma le boze en laisse do bon yovo to mi lo nu bo bo to conseil organiser conseil bo petit à petit mi to aja bo mi je 6 po mi le jikaka bo e do imo de mi ga o de po kaka je din vivite mi mo ka vi vivide meta mi no do to mi to me do hansino le mono dasu hansino mana jivi bona no asu kwe o mi no mo so so ajivi egbedi an je lo to so ba no to yi mo do asu lo je no na asu ni kana we asu bo ayin no bodo sisi bodo wiwe bo nyot na me asu to eton de pepe de adinya to ma aussi seme je we na zina do asu ne egbedi to jaou ma autant mais na do 13 ans de mariage oui attends oui mi o kon do po do alors que amini le si oui attendez mon que Dieu votre donna mi bon do vi attend viche titan lo sunu si we e do 17 ans egbedi ogodo ton lo e do huene également na te ko foi fort en vidéo yan vivre do ndo pena Dieu aussi azon we divi bodasu e maka gbedo ene lo wa si azon lo do ma azon Dieu ezon mi lo ma wa azon lo je nyonu si no viche nyonu de to bete se to kan yihome asukwe mafa na mere pepe asukwe mafa amo je na nyonu e din to gbeto me ate do ni mi mo no e to jijo egbedi di o vi mi ton le ma vo yi ya mi ton le sitan oni adasu no lo ando ma do so amo mi ve do gbe lo to wo la ba ton re sunu lo kaka tagba na jele anjo sunu lo do bo na vo jede voji ona jede voji ko de prédication de wenye segbero pobo agbaza cheme e wuru mi wenye te mi me nyon sile mi na nyu do chaque fois de adoro ke sunu boju edo mi o lesun do po ni sunu ene nya aze to je so ado aze enya ajo to je so anya ajo to mi o lesun do po to ye mu no ya obono do ene le na mi alors ko ene le di na do na mi to amisa ye na do na mi to fi de pepe
des plantains des pépé plantain de pépé et dona et mono ya ou do ni lo na mi bon mi ve do gbelo to la unyo wa pe gbe akabi yesu tan lo me nyo do yesu ndo mo susu e o nto jeune ni jomi do ma du gbeto amaka nyo we no jewe na yo we do jewe fo mo to bebe vi yo était wa na yo we lo na antero do nyonu support mi no jogbe mi ton le do wala sunu eton sunu we no awa won bona do mi na ja sunu mo gbe ama va mo asu e na jedi do wa o atabiche ba ile o grand mata fait alors que gbede azan to jeunesse to me we khodo e kaka awa to yi yen do pe na jewe asuche mani sunu titan de nyo e no venami do ni mu wan de do na mi egbe ni mo gigoma ou ton to gbezan che me egbe no jewe ni nkonyu we ni parent tele ye ko pon mi we ni nkodo konton dagbe bo e ko pon mi we mu susuti ere susuti bo mana ba to gbe che me amo jewe wan no bo ni anata bo ja ilo kaka bo ale ko wa don zegbe che juna we ina vo yiwe son fide atelo ona ze ali dagbe lo oze juna we no e menye te egbe ne me le no mo mi ni ese don jivian se he sun do po je we me do po je adivina na gigo jewe via ton de njile bi sun do po lo we ndana si we kodie bientôt 20 ans. Et son adonant anniversaire 20 ans de mariage. Et mais 20 ans de mariage, 13 ans de mariage, mais 20 ans de vie commune, puisque vie de 17 ans, mais quand on mine les ouais. Donc gigodina oh garçon na mi gigo gamo au vete we mi ka mo we no mi be azizazon kaka wa ton jedi au vete we mi no du ko sona bo me mi pon ka vi jonjo jade yin aziza le yoswe na yin do ni mo wo ve le nko yin pan kon na we le we yin blogun le we yin blogun. Malheureusement, ton métier est mis ton main. Ni a magnon valeur toi. Wa to pressé bonaya ou yin en sadewe. En sadewe bon. Ni de to ko ne do di. A voulez-vous cheme. Ministère d'État ibo ma di we. Concert na wa po we chwa na I contrat lo sunu le manado e na do we. Amon do pena diewe parce que ni to yi nonglon no zede sunu ene mate bona do anate ko conseil de bayi ndo we bonne akọ e mati mo ke mede mato benefi bona do eni wale we zonye nyi nde nyi lalo do son vuvuche yi sena azizare diewe na mi ena wawa anse do contrat le jamo de artistes le bien na ronwezo bona yi on a rempli formalité les ni jesu anizi et ma canon tout facilement bo sous miton comme des mi magnon valeur miton mi magnon noé mini mi ma do patience ni gamme miton ni ko et votre didio kaka je gbedi ani diovi ani nyonu jonjoja bo na do eni roje anabayi we bona inu kon anana de bonana we so ni emo we baede nous baede bo evo mo hansi no devo nyowe ena jowedo anavo direction devo enavo dowe bona jowedo bo anze gbetoe amonye nyoe mani hansi no de cloto gbelo me amo peji ewe na mi lo ni gan lo ko mi na baede era chena mi hamiton de pepe bojina me mi pon le han de pepe to hamiton le me han de pepe to han chile me na diran che au pied de ta croix. Voilà. À mon réel, on dit imagine non vi mettons prisonnier là. Do ni mi prison mais me chinois le po. Ou en prison. A koba no ha me dile bo no photo to prison. Jeme to dobaji, jeme to dotokwe. Kabi jeme to kwe gbedi ba to émission e pon. Je diran lo nante ni zegbon relo me. Je ni zewe daga. Ni voisin lo tameli de me ate bo ave do alogoto de ma voto ai eme zegbon han dali jewe ni ze ki go eton ze chlebe c'est au pied de ta croix que je trouve le réconfort je n'ai plus peur de rien quand je suis blotti dans tes bras.
C'est au pied de ta croix que je trouve le réconfort. Je n'ai plus peur de rien quand je suis blotti dans tes bras. Toi, où fier ça, mais il nous veut de l'obéto et n'a rien mis. Beto n'a rien mis dans le poids, oui. À mon zédé, les éjona dieu, oui. N'est pépé à où fier ça de méate. D'accord, boyo dieu, oui. Doni ou osé à leur tombe, osé le doigt, ouais, tombe. Beto de pépé matébona, pétare. Miton ena kena mibao ete wa wiwa de mi ndo to mi kondo bonziza sin dali ndo concert au 29 mai au Paris Casino de Paris yo voto maintenant yo voto maintenant donc il est sous vi mi ton ni non vi mi ton ni besoin de miser concert mon coton lose do de mi ton le mais ni we no mi na pe to don die we ni wa ja o bo won gbeto die we ni comment dit wa nu dagbe do gbezan ni wan bi gbogbe to leton ni ye ni zegbe ton zejona die we sinon apa ne minyo dans gbonu ni di to dangbo bo son pe vi métier kono bio die we do ejro mi do ma wule bona to chwe vi le bo to mi wa ma o ton me gbe ni orphelinat Jean Teko et to mi gba pe mo nko ton lo to dangbo agbodo ron bon mi vi mon coton le to Dieu ici en logo ton mais les no wa on andalo mi voilà donc mais to dangbolé ni do orphelinat mais les no ve do ko je na do webo na gwa lo na mais ma do mede lalo ville to flin de go nye pe nye na bayi nye na de akweton mi na bayi le bo bayi la mo vi ne le di yo les on vi mi ton mi les sou mi gandi sawa peut-être que mi do 10 minutes ina do a 10 minutes de ndo gbedi na di sa yo orphelinat na te ko bona ko de villette bona da on rayer peut-être que ani couturier ani coiffeur il est sous villette au flin da eton le mi akpa na mi c'est-à-dire nous et ma ona do po mi ton we mi na zebo ze gwa lo na vi mon coton le peut-être que je ado mo le kun kilo do po bondo mi mandona mi de le do he o ana te ko si orphelinat di nde pepe ma wedo ye akwato e de gbede chede gonye pe nyena bayi amo mi le sous ton pede de mi le sous mi na ze de me die na ze mi daga do vie ne le di mi me bisi vie via ton die na mi amo egbe di ni pa vi 14 yani bo mi do vi sunu aton yon si ene mi me posi vie ni mi do tan pede mi di sawa pon mi même ni mi mate wana te ko si orphelinat mi tempon mo yi orphelinat de pepe do me wadagbe na vi mon coton le inu mo en tout cas ni ene lo de ba yen te yen to ale ton mo lo we no yen to ile cho die we to vi che le cho die we to asu che cho die mo ke die we to famille che cho c'est très important ana te ko fi mile asizamente ma so we alite we mi gadi de na jonjo jade jagodo wo banazia fodo mi to mele mi do lin de ran ye mi to projet le to po gege oni gana wa ko to dangbo fi mo ke mi na vodo temede na no plan hanjiji villette quand l'homme a priorité de Dieu na midi e we nyo orphelinat le mo ke vodo fondation anateko fondation ne me mino wazo ke nyon le nyon de to difficulté me le mino na ye plan mino na ye conseil mo ke ganwawa to difficulté ton le me ni mi monde était là mi gan goalo na ye ni ele su ye ni ze chite do ni mi mo foi mi mo famille me gbedi ni asu ma do ko bo nyonu ma do ko vivo ma to ko lo gbe mi na mo ville no to di sadike no nyeno bio je we che di de ba na yesu do bo no yibo no mo do awe we no asu to e ma do bo je nyon lo ado ama di ke ni ko veni si vito ile donc mi no wazo ke nyon mon coton le bono plan ede na baido ni ele su ye ni yinu boze wuli bona vie ton le bo wuli bona asu ye ton ena chana mi ba mi le vivon wana no yo mi ton ete wa ho gbe mi ton bo mi na ha mele bodo ha gbe pepe de mi so gan ibo na so jina me pon mi son bibe no yo wa lo ton kaka wa ton dile ma dondo Royal TV to ati supo we to benefit mi le mi yo mi do mi di suma wa to bi bedina mi vivi na mita che na voze mi daga amen
odo pode ndo ma do weno bio je do ni konfi fa do to mi ton do mi nwe do dagbe to bene do ni mi to de bodo mi le ko di mi na si ye to ge ye to gbe to àmọ́ mi le mi mo fifa mo ke mo to je bio do de pepe na no vi mi ton le parce que su ye yi azome odo diplôme le àmọ́ ye ma mo azobo to iwa mina mo mama mi ton le su te ye dina wazon àmọ́ akwa ma to lo me su to a ofie sa me bio je do ni dona bene to lo bi ni na mi ni na no do lo di dona ma voni kondo to mi ton jini do po mi ton ni mo FIFA to besoin et na chena mi FIFA logan so kon do propos mi ton le di ana te ko plan we gandi ma plan we susu amo na service le na ya mi le plan we kaka je dagla te memo plan we bo je terminal bon ma continue ma wa inu kon de memba bon gona azizalo mi so do wi wa de bo azon de bo so no wa go ka bi azizalo kede wa mi azizalo kede no wa kaka bo je 2 ans de covid temps bon conseil ma votre fide en to regbe charge les ka supo an ba ile an wa lo na mele bo son kwedo podi nzedo de mo bobio jewe ni kwa lo na meni ma créer structure donc mais nyon mi délai mi na mo mi to en chantier actuellement bon to chau ma auto me kaka mi na do kwedo podi mi to magasin legba parce que kaka nyen to agbodo rome de pepe mi ma do ne to flan ni en repin di ana kaka to rome ni en relé di en ton essien donc mi to magasin legba kenkaeri na to flan o mi na vodo marché aki ide no ya ki metelo en tout cas to coin mi ton le mais mi na ba en sorte que mais de pepe de wa flan et na mon le po ni mi wa mi na mon le po boko mon ke to dango fi mi ma do salle de concert donc to ma demedi maintenant yo to coin mi ton me molo mi ba yi podium de spectacle payot le to flan ni mais le na ba yi réception mariage anniversaire baptême kabi concert privé pour ton ele en tout cas chantier lo jimite mi no de menami mi ni fo ne lo ina ze dango si nko ze su bo ze gbone lo dali mieux do nyono susuna mo azon kaka mina fo projet ne de au moins nyono 30 nyono gban ina mo azon le fina nya au moins nyono gban e ma to sun le ton do nyono mi sun o ke nyono ni nyon le mi de mi o sun le po re mo e wo ma de sun le po do mi nyono dango nde message ne ze se do dango si sun le supo to ye me bo no do ko na nyon le bo no jo yido ka de mo intele ne ayiron de ayide ma o ba ma mo nyonu we aton ene po adogo po be na wa akwede na ze do to kwe e mate mo ke no jivile vile no to pe vi be na ze jo na we asuche jo mi do mi ga no ba do mi no ba do ga jibo eyin mo bo e ma yin do yon de le no do jo bo mi ma mo de to ko do di son début émission lo do ndo na nyon do ni ana voto zedewewe zedewewe nyo do mi do problème ne lo su amo je tunu de doko na nyon bo divina egble o enyo o jewe doko ne adona assumer responsabilité tout c'est facile mi le souminyo e de me mi te lo entendi ni ma don condamner sunu le amo ndo na mi do ka mo ko ton le support e we zon me ndo ni ma ndo na nyon ne di do jo asuto e do ma do gbere do nyenyo do ni ma jo en tondo donc ma gando na nyon ne do ni jo asu e tondo amo mon kendo devoir bonan dona nyondo ni ato ya jito sunu kwe e ma fa nyon mi ton le susu to ya jita ye to ya ji mi me sun le lo su mi tenko mi ena tabo glo mi pondo vile utu parce que ma vole bona si to bona vo jo video mi do si gandi mi do si se mo e ga so do si se me do mi pon le do aklu no bodo to na me po si se do wo ton yin aholu kulu lobby patapata ana te go mi han gbe do po an ne de di mo ba han de flin accompagn pa han mi ton de flin o ni accompagn pa han lo e ma flin mai mo halitwe kedeme não do azotoe Shigba mende pehe isile Mana boagba mogbede Na iron legbe miyon Nyema tovo nasa
non vichele bemio onitowe nyina ylo otogbeno medekpe masowene nyina no sewe kakayi mavome oto nyenyi wanawe akluno nyenyi wanawe Jesu nyenyi wana dia we maganjo mi no gbere mo ke ma vojo mi le sudo ache jeji ana te ko gbelo mandi ogbede son de mi obe kaka jeji ete yan chiri lo gbelo mo yen de de pepe dona dia we ton ni enyi wana we bozon we azo hudom to le po na ze jona we ni ma kanu jiganganji di mi ma yo mi no ma fidi de to gbelo me e we son bo mi yo ma fi mina lo kamiton ne do hundo mi ton vlavo mais jona wa kon felina mi ton le kavi ye dia concert Paris ton location we de pepe de mi juro fondation orphelinage ante ko kabini mi jan yo nyi de sous 61 19 50 66 61 19 50 60 ni mi bipé mi ma envoyo mi mais na bipé mi le ma yo ni mi jando ko de na mi tempon boyo kabi mi wa dambo mi rendez-vous mais mando fibo yele Paris ouais de kabi France ouais de vlabula numéro de colo de WhatsApp teke voni mi gan kan se do mi pa WhatsApp parce que menele de na dina do ko no insister bona to bip mais e mano vivi ni minaze testo se do mi ganze testo bona do colo na yo mi amo ni e bip mi maze ena chena mi menjila mi wa vivo na no wa mi ton aziza ho azante tombe mi ule podo anate kopo uwe no aziza hoji bo ayi pipa ma o ton gari do ma o wa zon do bezante me no wi wa de do to nu kan be mi osu mi ka so se de yobo ayun wo lezin to lo me don so so ngbeto de no pon mi son Paris son fide pepe nyen do mais beto na bon ni bo na magado de na bio kholo me bo amo boya 30 € ya 50 € na we po do bio me ma se ne ka bi pata wa po we de bo na bio me et au conseil est ticket les coto disponible donc puis des télé dynamateur offre ma so fun mais je ile do ina ko en ligne we mai ne gbe iro alokande anate ko iro de alokane numéro tien tombé net tonné à mon média conseil to yovo to me yegbe taper casino lon le ko no to flan numéro de na bayi mo ke minyo don to benedi mbe agbanchi le bole wa je bene no to yibo no to gigo ni mi le sou mi dina invité mi ne événement de pepe mariage conseil minyo do ana ko le ko wa to tombe mi alokande na 61 19 50 66 ni mi do besoin je demande wa jira to fide pepe mi voyo aloka mon kantolo minamo ena chena mi menjele mi do propos mi ton la lokande ji mi na yiro mi osu le wo yin de mi bondo na me yiro to de da lo na we be mi wa vivo na no wa mi ton menjele yon zangwe de ja mi na so pe de mi wa mi ton de yan siza ho kan lo jijo ho ma Michel